يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله خطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله خطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشرف وأكرم وجل وعظم ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته وأهل بيته الكرام ثم إلى أصحاب الراتب الحبيب عبد الله بن عبد الحداد ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعن عبد الله بن عمرو بن العاص riwayat hadis dari Abdullah bin Amr bin As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda minal kabairi syatmur rajuli walidayhi termasuk dosa besar ialah menyumpahi oleh seseorang akan kedua orang tuanya. Qalu mereka berkata, sahabat berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wahal yashtumur rajulu walidayhi. Maksudnya kayak ini. Adakah maksudnya bagaimana bisa seseorang menyumpahi kedua orang tuanya? Kada mungkin ya Rasulullah. Qala maka Nabi menjawab, na'am, betul memang kada mungkin seseorang menyumpahi kedua orang tuanya. Betul itu. Yasubbu abar rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummahu. Caranya nak ini orang menyumpahi kedua orang tuanya, dia menyumpahi kuitan orang lain abahnya, maka dia membalas menyumpahi abahnya juga. Ya, sama tak boleh. Atau ibunya disumpahinya, maka orang yang disumpahi membalas juga.
Itulah hanya Nabi yang dimaksud dengan menyumpahi kedua orang tuanya. Orang membalas. Wa an Abi Isa Al-Mughirah ibni Syu'bah radhiyallahu anhu. Dan riwayat lagi hadis dari Abi Isa. Namanya Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala bersabda Nabi. Ujar Nabi. Inna Allah ta'ala harrama alaikum uquqal ummahati wa mana'awahati wa wa'dal banati wa kariha lakum qila wa qala wa kasratas su'ali wa idha'atal mali. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan atas kamu. Satu, pertama ya, uquqal ummahat, durhaka terhadap ibu. Itu sudah kita benarkan lah sudah. Nah, jangan diharamkan. Wa mana awahati, apa arti mana? Kayak ini. Nah, di sini ada syarahnya. Man'uma wajaba alaihi, menegah atau menahan barang yang wajib atasnya. Maksudnya itu pelit. Sebenarnya ini wajib mengeluarkan yang seharusnya dikeluarkan. Harta maksudnya ditahannya. Tapi sebaliknya wa talabu ma laysa lahu, dan malah meminta apa nang bukan haknya. Nang bukan haknya dipinta, nang inya berkewajiban kada ditunaikannya. Nah, ada manusia kayak itu. Kalau di tradisi kita tuh apa ngarannya ya, ampun seorang disayangi, ampun orang berhimat itu ada istilahnya. Itu bagian daripada nilai juga maksudnya. Itu istilahnya aja. Tapi ini lebih luas lagi nang ini mana awahati. Hak nang kada hak kita dicari-cari, tapi nang kewajiban kita kada di anunya tuh. Nang ketiga bilang wawa dal banati, dan ini di zaman Nabi ini hadis nih keluarnya berlaku membunuh anak perempuan, menanam anak perempuan. Bahari ini orang Arab di zaman jahiliyah kada suka bisi anak perempuan. Karena lebih bangga bisi anak laki-laki. Jadi jadinya perempuan jadi aib, ditanamnya hidup-hidup. Wa kariha lakum qila wa qala, dan lagi Allah Ta'ala kada suka qila wa qala. Apa arti qila wa qala? Yaitu al haditsu bi kulli ma yasma'uhu, mengesahkan semua apa yang didengarnya dikesahkan. Qila wa qala, sementara itu sumbernya kada tahu. Pokoknya apa yang terdengar sambatnya. Ini gawian kita nih ya lah, haba-habar burung kesahkan. Nah, sumbernya kada kawa dipertanggungjawabkan. Ujar anu. Nah, itu dilarang. Allah Ta'ala kada suka. Apa pengesah benar. Belum tentu bujur kesahan itu. Jadi Allah Ta'ala kada suka. Dasar kita gini. Apalagi Allah Ta'ala, kita juga kada suka. Wa kasratus su'al, banyak tanya daripada gawinya. Nah, ini maksud banyak tanya nih kayak ini. Rasulullah ini keingatan Bani Israel ketika diperintahkan oleh Allah Ta'ala satu perintah, ya banyak tanya. Menggawinya kada. Ya kan sapi itu contoh kalau berikan satu contoh. Ujar Nabi Musa, sesungguhnya Allah Ta'ala menyuruh menyembelih sapi. Jadi jangan sapi nang lima apa? Banyak kan kalau sapi nang belum pernah berlaki. Oh iya, sapi nang apa warnanya pulang? Warna pulang. Warna kuning nang bagus ya kayu kuning jingga. Nah, begitu sapi nang dipekerjakan kada kah? Sapi nang kada pernah dipekerjakan lalu ngalih mencari jadinya. Jadi orang tuh gawi ketidaknya nyaman aja perintahnya, jangan ada banyak tanya. Nah itu maksudnya banyak tanya di bidang itu.
Bukan banyak tanya mencari ilmu, kada. Banyak tanya mendapat perintah, banyak takonan. Wa idha'atal mali, dan membuang-buang harta. Apa maksud membuang-buang harta? Tabaziruhu wa sarfuhu fi ghairi wujuhil ma'zuni fiha min maqasidil akhirati wad dunya. Yaitu membuangnya dan digunakan ke, maksud membuang nih, menggunakan ke bukan jalan yang diizinkan oleh agama, seperti tujuan akhirat atau bahkan dunia nang ada bermanfaat. Namun dunia bermanfaat ada pembuang. Wa taraku hifzihi ma'imkani hifzihi, dan kada menyimpan, kada menjaga, padahal bisa dijaga. Membuang-buang harta, buang-buang, itu dilarang. Kemudian ini ulang. Wa an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar, dan riwayat daripada Abdullah bin Dinar. Ini Abdullah bin Dinar ini tabi'in. Arti tabi'in ini adalah generasi yang tidak sempat berjumpa dengan Nabi, hanya berjumpa dengan sahabat Nabi. Tabi'in. Meriwayatkan hadis daripada Abdullah bin Umar. Ujar Abdullah bin Umar, anna rajulan minal a'rabi laqiyahu bi tariqi Makkah. Bahwasanya ada seseorang daripada orang Arab. Arab ini bukan Arab totok. Arab totok. Berjumpa dengan dia ini Abdullah bin Umar di jalan. Waktu itu dia menuju ke Makkah. Anak ke Makkah. Di tengah jalan berjumpa dengan Arab. Jadi Arab itu Arab totok, tapi kalau nang Arab sahabat Nabi itu kada Arab sambatannya, jadi orang Arab sendiri menyambat itu Arab. Jadi jawaban sahabat Nabi itu ada Arab ya. Padahal ini Arab juga. Termasuk unik juga. Jadi bila Arab itu berarti orang orang nang bangsa apa ya? Beton apa kerabus lah pendir. Lalu berdapat lawan Abdullah bin Umar di jalan. Fasallama alaihi Abdullah bin Umar. Maka memberi salam oleh Abdullah bin Umar. Assalamualaikumnya sudah tradisi orang Bahasa itu assalamualaikum terdapat. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu. Lalu si Arab tadi dibawa oleh Abdullah bin Umar di atas keledai yang ia tunggangi. Bebonjengan. Jadi sebenarnya ada riwayat lain yang memadakan kenapa aja. Maka keledai ini halusnya kayak ini. Kebiasaan Abdullah bin Umar ini bila hendak berjalan tuh selalu membawa dua tunggangan. Pertama kuda, gasat tunggangan sidin. Nah kedua keledai, kosong keledai ini. Bila muyak kena di kuda nih. Pindah ke keledai, randah keledai, nyaman di tunggang. Kalau kuda ngalih menaiki. Ya keledai ini lamun orang tinggi dah. 170, 180 sampai batis ke tanah. Nah, itu nyaman. Bangsa wah itu ya sepeda listrik. Kalau juntai itu batis sampai ke tanah. Nah, cuma istilah wah ini jatuh sepeda listrik bah itu keledai. Jaka wah ini sepeda listrik keledai ini. Jadi lalu terdapat si Arab disuruhnya membuat di keledai tadi. Wa atahu imamatan kanat ala ra'si, dan memberi menjulungi sorban yang ada di kepala. Mau melapas saya ke sorban Abdullah bin Umar nih. Nah, dijulung nah aku bariakan. Anu bener lah pemberian bener nih Abdullah bin Umar ini. Qala Ibnu Dinar, lalu ujar Ibnu Dinar nih bertakon pulang. Aslahakallah innahumul a'rabu wa hum yardawna bil yasiri. Jadi mudah-mudahan Allah menjakai bagi kita doa kebaikan. Mudah-mudahan Tuhan membaikkan engkau. Mereka itu adalah orang-orang Arab yang mau menerima apa adanya. Dibari. Kada menuntut hanya dibari sekian. Ya. Jadi bagus. Kada istilah wah ini kan minta apa dibari hati, minta jantung ya kada kayak itu.
Si Arab nih bujunya rabak-rabus tapi dibari sedikit mau, dibari sorban. Lalu berkata Abdullah bin Umar, inna aba hadza kana wuddan li Umar bin al-Khattab. Kenapa jadi baik Abdullah bin Umar lawan Arab ini? Karena abahnya si Arab ini bakawan baik juga dua Umar bin Khattab. Dan abahnya Abdullah bin Umar. Kan arti Abdullah bin Umar ini Abdullah anak Umar bin Khattab. Jadi abah bakawan bekabaikan. Nah jadinya dua anaknya bekabaikan juga. Itu dianjurkan dalam agama. Nah, Rasulullah, ya ini hadis dari Rasulullah maksudnya memuji, ya. Bagus itu. Kenapa? Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Karena aku mendengar Rasulullah bersabda, inna barral birri silatur rajuli ahla wudda abihi. Sesungguhnya sebakti-bakti kebaktian ialah menghubungkan silaturrahimnya seseorang akan keluarga nang sahabat abahnya, termasuk silaturrahim juga namanya itu artinya. Biasanya dibarinya sorban. Jadi lalu jari Abdullah bin Umar babatakan sorban ni kepala ikam. Dan keledai ini bang dibariakan. Jadi untung lah keledai dibari sorban dijulung pakai. Kalau memakai sorbannya Arab tadi. Kisahnya. Kemudian lagi. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, dan riwayat hadis daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, ya, nah nih Siti Aisyah, ini kisah dalam keluarga pulang Nabi. Ma ghirtu ala ahadin min nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ghirtu ala Khadijah radhiyallahu anha wa ma ra'aituha qattu. Artinya, belum pernah aku mengalami cemburu kepada seseorang selain Siti Khadijah. Jadi yang paling membuat aku cemburu Siti Khadijah, padahal Siti Khadijah sudah tiada. Oh, hebatnya Siti Khadijah ini. Biasanya kan wanita ini cemburu terhadap wanita yang masih ada juga, ya. Menimburu, tapi ini nang ditimburu orang kali dia lagi. Hebatnya Siti Khadijah ini. Kenapa jadi gitu? Karena Nabi rancak banget menguya Siti Khadijah ini. Di antara istri Nabi seluruhnya itu, ya kan ada 11 istri Nabi itu. Siti Khadijah yang paling Nabi yang paling dicintai Nabi, dan Siti Khadijah juga yang luar biasa juga Nabi perhatiannya. Nah, wajar aja Siti Aisyah cemburu. Walakin kana yuksiru zikraha. Tetapi adalah Nabi SAW banyak mengesahkan Siti Khadijah terus. Maka mengesahkannya lawan Siti Aisyah juga. Cemburu Siti Aisyah. Wa rubbama zabaha syata thumma yaqta'uha a'dha'an. Dan kadang-kadang Nabi menyembelih kambing dan dibagi-baginya dagingnya. Thumma yab'athu fi sadaiqi Khadijah. Diberikan ke sahabat-sahabat Siti Khadijah, kawan-kawan Siti Khadijah. Farubbama qultu lahu, lalu sesekali ujar Siti Aisyah ini, aku mengeluh lah lawan Nabi Siti Aisyah. Ini kan wajar aja, ialah manusiawi. Ka'allam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah. Seolah-olah tidak ada dalam dunia ini perempuan melainkan Khadijah. Khadijah aja seikung binian di dunia ini. Uji Siti Aisyah, orang sarik. Orang mau waring Siti Aisyah nih. Sarik Nabi. Khadijah aja yang ada dunia ini. Kan itu lagi mengesahkan selain Khadijah. Muyak kawan Siti Aisyah nih. Tapi itu wajar lah. Istri Nabi. Fayaqulu, maka menjawablah Nabi. Nah, innaha kanat wa kanat. Kada kawenya Nabi sudah aku apa ya? Kada disengaja juga ada saya benar Khadijah ini kada kau melupakan. Wa kana li minha waladun. Mbah mana anak inyam bariku anak, banyak anak. 6 dari Siti Khadijah, anak yang lain mana? Lalu Siti Aisyah kada kau menjawab. Nah, ya suatu hari,
Karena Siti Aisyah ini muda, ya usianya kan muda nih. Daun Siti Fatimah tatuha Siti Fatimah masih. Maading akan kawa Siti Fatimah. Nah, jadi lalu kayak ini Siti Aisyah ini sarek Siti Fatimah nih. Nang dalam rumah tangga wajar aja ya lah. Lalu basua orang anum sama-sama anum. Di antara senjata yang dihantam makan Siti Aisyah dan Siti Fatimah nih. Aku ini artinya yang paling cantik. Bini abai kamu. Artinya mamai kamu tuh balu. Kalau kayak itu pang. Lo kan apa ya mengeluarkan cecelaannya di hadapan anak orang. Balu mamai kamu tuh. Lalu menangis Siti Fatimah nih megasaannya kalau kecil hati menangis kemana badu-adu lain pada abah Nabi. Nah baru nangis Siti Fatimah nih anak. Jadinya Nabi kenapa? Nabi itu tawa-tawa aja melihat. Karena apa aja Nabi itu. Apa yang kisahnya? Inya menyambati mama ulun artinya balu. Sedangkan Siti Aisyah bujang kan lebih abdul Siti Aisyah artinya. Di antara bini Nabi nih. Oh hadang namanya Nabi. Oke ini aku melajari cara menjawabnya. Nah Nabi. Siti Aisyah, Siti Mama Ikam, Siti Khadijah, balu bujur tuh kalau dipungkiri, tapi inya beruntung Mama Ikam tuh mendapatkan aku dalam keadaan bujang akunya Nabi. Sedangkan Siti Aisyah, ya memang bujang tapi nya termasuk rugi lah bahasa kasarnya, mendapatkan aku yang sudah duda. Nah, jadi hebat siapa? Hebat Mama Ikam ya. Lalu tertawa Ya, tertawa orang menang tuh apa aja no aja. Ya kadang mengelangkang no, tahu menang. Itu cara Nabi membisai. Nah, penimburuan Siti Aisyah. Kenapa? Karena Nabi membaiki sahabat-sahabat Siti Khadijahnya. Judul hadisnya itu. Kemudian wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, dan riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Anas, kharajtu ma'a Jaririn ibni Abdullah al-Bujali radhiyallahu anhu fi safarin. Aku pernah berlayar, merantau lah, berlayar. Ujar Anas nih, bersama Jarir bin Abdullah al-Bujali. Fakana yakhdumuni. Jadi si Jarir ini melayaniku, menghadamiku, melayaniku. Lalu ujar Anas bin Malik, la taf'al, jangan nikah melayani aku. Biasa aja, jangan tapi yang terlalu melayani benar doa aku. Anas nih. Faqala, maka si Jarir menjawab, inni qad ra'aitul ansara tasna'u bi Rasulillahi syai'an. Aku melihat orang-orang Madinah kayak itu juga melakukan sesuatu terhadap Rasulullah. Maksudnya berbakti. Alaitu alla ashaba hadan minhum illa khadamtuhu. Kayak ini ulun ini artinya tidak akan menemani seseorang melainkan aku layani juainya. Apalagi ini sahabat Rasulullah. Jadi ulun melayani juga. Ketika sahabat melayani Nabi, maka aku melayani para sahabat. Biasanya. Kemudian lagi hadisnya. Riwayat daripada Yazid bin Hayyan berkata ya, in talaqtu ana wa Husain ibnu Sabrah wa Amr ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu. Nambah kisahnya Yazid bin Hayyan. Aku pergi bersama Husain bin Sabrah dan Amr bin Muslim. Bertiga lainnya lah, Yazid, Husain dan Ammar bertiga nah berjalanan ila Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, menuju rumah melangi Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu.
Falamma jalasna ilaihi qala li Husain, manakala dudukan kami sudah dipersilahkan duduk, maka berkata si Husain lawan Zaid bin Arqam, laqad laqita ya Zaidu khairan kasiran. Sesungguhnya engkau mendapatkan kebaikan yang banyak wahai Zaid. Artinya bahasa Banjar itu kan untung benar pian nih, untung benar. Apa? Jadi Zaid nih untung apa? Ra'aita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama pian berdapat lawan Nabi melihat. Nah, untung benar. Ulun kata kawa. Karena tabiin pang. Wa sami'ta hadisahu dan mendengar Rasulullah bersabda pian. Untungnya. Wa ghazau tamahu dan berperang bersama Rasulullah. Untung benar pian. Wa shallaita khalfahu dan engkau sembahyang menjadi makmumnya Nabi. Untung benar. Jakai bagi kita hiri ulun dua pian. Mana berjumpa Nabi melihat, mendengar Nabi bersabda, berperang, sembahyang jadi makmum Nabi. Untungnya pian. Laqad laqita ya Zaidu khairan kasiran. Semuanya kau mendapat kebaikan yang sangat banyak wahai Zaid. Hadisna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Coba pang sampaikan barang satu-satu hadis lawan kami nang kau dengar dari Rasulullah. Qala maka menjawablah Zaid bin Arqam. Ya bena akhi, wahai anak saudaraku. Ini panggilan orang baik. Jaka orang Muban Dayak tuh aja ding sanaknya ya lah. Ding sanak kayaknya atau hulu sungai lah, ding sanak kayaknya. Nah ini ada ya bena akhi, wahai ding sanak lah aja kayak gitu atau kemanakan. Wallahi laqad kaburat sinni, demi Allah aku sudah tua. Wa qaduma ahdi, maksudnya sama aja sudah tua juga aku nih, kada berdaya lagi. Wa nasitu ba'dal ladzi kuntu a'i min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan aku sebagian sudah aku lupa apa yang disampaikan Nabi, aku sudah lupa juga, mbah sudah tua ya Allah, kata pengingat lagi. Fama haddastukum, lalu apa nah aku sampaikan, mengaku sin tapi ingat lagi. Faqbalu mala fala tukallifuni, jadi lamun nang aku sampaikan kena bila rasa cocok terima, bilanya kada cocok jangan menjadi beban maksudnya. Lalu apa? Lalu mengesahkan sidin. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman fina khatiban bima'in. Nah, suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri menceramahi kami, apa enggak sambatan ya, memadahi kami di suatu tempat airnya, di situ air itu bisa guntung, sumur, namanya Humman, baina Makkah dan Madinah, antara Makkah Madinah, ya pembanyuan lah kayak iba kita tuh. Biasanya kalau dalam perlayaran ini hingga di tempat pembanyuan. Fahamidallah wasna alaihi wa wa'aza wa zakara, mengucap alhamdulillah dan seterusnya. Singkat kisah isirin. Amma ba'du, ujar Nabi nya. Ala ketahuilah ayyuhan nasu, wahai manusia. Fa innama ana basyarun yushiku an ya'tiya rasul rabbi. Aku ini manusia juga. Para kajar lagi ajal aku ini tiba aja Nabi. Fa ujibu wa ana tarikun fikum saqalaini. Nah, tapi aku ada meninggalkan untuk kamu ya Nabi pegangan, yaitu dua yang berat. Maksudnya dua pegangan. Awaluhuma, pertama yang pegang kitabullahi, kitab Allah. Ya sambatan itu kitab Allah. Kada jarang menyebut Al-Quran, kitab Allah. Nah, Al-Quran maksudnya berarti. Fihil huda wan nur, di situ kamu dapat petunjuk kena. Fakhudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi, maka ambillah, pegang kitab Allah itu. Jadi pegangan hidup. Fahassa ala kitabillahi wa raggaba fihi. Nah, lalu Nabi panjang lebar mengisahkan pentingnya memegang kitab Allah itu. Summa qala, kemudian di antara yang disampaikan Nabi lagi, wa ahlu baiti. Nah, ada di sini, dan ahli baitku. Nah, sebutingnya jadi pertama tadi kitab Allah, yang kedua ahlu baitku. Ada mendengar di antara sabda Nabi. Uzakkirukumullah fi ahli baiti. Aku ingatkanlah kamu akan Allah. Ahlu baitku. Perhatikan ahlul baitku. Lalu ujar Husain,
Waman ahlu baitihi ya Zaidu. Siapa yang dimaksud Nabi dengan ahlu bait sidin? Wahai Zaid. Alaysa nisa'u min ahli baiti, bukankah istri sidin ahlu bait juga? Qala, maka Zaid bin Arqam berkata, nisa'u min ahli baiti. Iya betul, istri si Nabi termasuk ahlul bait juga. Walakin ahlu baiti man hurrima sadaqah ba'dahu. Tetapi yang dimaksud dengan ahlu bait yang di dalam khutbah Nabi tadi lebih umum daripada istrinya, yaitu orang-orang yang dilarang menerima sedekah sesudah Nabi. Nah, qala wa man hum, siapa nang orang-orang dilarang menerima sedekah ya Zaid, wahai Zaid? Qala, maka menjawab Zaid, hum, mereka adalah alu aliyin, keluarga Ali bin Abi Thalib. Katakanlah anak-anak Ali semuanya itu ahlul bait. Nah, termasuk Sayyidina Hasan dan Husain. Wa alu Uqail, Akil, dan anak-anak Akil. Siapa Akil ini? Ding sanak Ali. Akil ini anak Abu Talib juga. Nah, jadi itu ya juga. Wa alu Ja'far, dan keluarganya Ja'far, anak-anaknya Ja'far, bininya Ja'far, semuanya. Ja'far ini siapa? Ding sanak Ali bin Abi Thalib juga. Wa alu Abbas, dan keluarganya Abbas, anak-anaknya Abbas itu ahlul baitku juga. Itu siapa? Abbas ini marina Nabi juga. Nah, jadi ada Abu Talib, ada Abbas, itu nang beriman tempat. Nah, dan kebetulan itu nang banyak menurunkan anak. Nah, itu ahlul baitku ya Nabi. Kullu haula'i hurrima sadaqah. Semua mereka itu diharamkan menerima sedekah. Kenapa? Karena sebenarnya sudah ada jatah ubuhan itu. Nabi memberi 20% dari ghanimah. Di antara 20% itu diberi Nabi ke situ. Selain fakir miskin, ada keluarga-keluarga Nabi dari ghanimah itu. Nabi kada mengambil apa-apa kecuali kebutuhan yang pokok aja. Nah, itu Nabi kada mengambil, kada berkanyang. Nah, padahal Nabi ini tinggi pada presiden, sidin. Kada mau Nabi. Jadi nang 20% dari harta rampasan perang itu dijulung sebagiannya untuk keluarga Nabi. Lalu diharamkan menerima sedekah. Maksudnya kayak itu. Sudah dapat bagian mamin sedekah pulang lah dosa, maksudnya itu cara bahasa kita. Qala na'am, iya. Kisah. Nah, kemudian nih kisah tauqir ulama, memuliakan ulama, wal kibar, memuliakan orang tua, wa ahlil fadli, orang yang mempunyai kelebihan. Nah, ada dimuliakan. Nah, di situ ada juga hadisnya. Jadi orang yang dimuliakan juga orang tua, orang yang punya kelebihan ulama. Kena hadisnya datang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min ajrin nas. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفور قال لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل ما قرأناه وما هللناه وما صليناه وما سبحناه وما فعلناه من أنواع الخير في المجلس نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح حاجة مسنون بنت حجي ودار ثم إلى روح حاجة سبري بن ودار ثم إلى روح حجي رية الله بن حجي سبري ثم إلى روح حجة نعمارس بن حجي jikin sampai laruhi tugiman min riba sampai laruhi nasullah bin ajal manus Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma ja'al quburahum rawdatin min riyadil jinan rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.